Oke geng, assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk membuat konten. Dan konten kali ini ialah konten mengenai spark plug. Oke, mungkin ramai di luar sana yang kurang berminat dengan konten yang aku buat nih. Tapi insya Allah, walaupun konten macam yang aku buat, aku harap bermanfaat lah untuk kurang semua di luar sana ya. Kalau untuk yang pro nih, aku rasa mungkin dia akan abaikan lah video nih. Tapi aku buat video ini sebenarnya khas untuk yang masih zero lah yang masih belum kurang paham mengenai motor dan mengenai sistem spark plug nih lah oke. Sebenarnya tuh spark plug nih ramai yang di luar sana yang belum tahu ciri-ciri dia mati ataupun penyebab utama dia selalu mati, dan lagi satu cara cek spark nih mati atau tidak. Oke. Sebenarnya untuk yang pro nih pun kadang-kadang ada juga yang anggap benda ini remeh untuk spark plug nih. Tapi sebenarnya benda nih memang benda kecil. Cuma kalau benda kecil nih kamu abaikan, itu yang akan menyebabkan juga kamu pusing ya. Jadi di sini kita akan tunjuklah cara cek dan penyebab utama spark ini selalu mati. Oh my god. Oke, sebenarnya spark nih dia ada jangka masa penggunaan ya. Korang kena ingat betul-betul. Jangka masa penggunaan spark nih cuma 6 bulan ya. Tapi tergantung dari pemakaian lah. Cuma kalau yang pakai yang sentiasa on time tuh motor dia, korang kena tukar jangka masa 6 bulan lah. Jadi kena guna selama 6 bulan. Lepas tuh tukar. Kalau yang jarang jalan tuh itu bolehlah tukar lebih masa sedikit. Kadang-kadang kalau spark nih kita guna terlalu lama, dia akan menimbulkan efek. Efek dia tuh kadang-kadang susah hidup. Lagi satu, motor tuh semakin hari dia semakin kurang power. Disebabkan dia punya api ini sudah lemah. Sudah lemah. Jadi itu jangka masa penggunaan tuh spark plug nih lah, korang kena tahu betul-betul. Oke, yang kedua, punca ataupun penyebab sparknya yang cepat mati. Ini tidak kira lah motor 2 stroke kah 4 stroke, sebenarnya dia sama juga semua. Dia punya punca nih kadang-kadang spark nih mati. Salah satu dari segi setting carburetor itu tidak ngam lah. Ya akan jadi cepat kong lah spark nih. Sebab itu kadang-kadang yang motor-motor up spec nih set ndak ngam terus dorang rimbat, pulas habis, pulas throttle tuh setting belum ngam nih, dorang pulas habis. Itu yang akan menyebabkan spark tuh mati. Nanti bila spark tuh mati, dia bukan mati 100% lah, dia masih boleh hidup, cuma dia lemah. Nanti bila keadaan spark tuh sudah jadi macam tuh, kamu setting macam mana tune pun tetap akan jadi semput, disebabkan nih yang sudah mati ataupun dia sudah lemah. Jadi kena paham betul-betul. Selagi kamu rasa setting itu belum tune, kamu jangan paksa dulu motor tuh, so, nanti akan menyebabkan ini mati ataupun dia lemah lah, lemah. Nanti kalau dia sudah lemah, kamu tidak perasan spark ini sudah lemah, kamu setting carburetor kamu macam mana pun tidak akan boleh tune ataupun tidak boleh ngam. Tidak akan boleh tepat lah dia punya settingan tuh, disebabkan nih spark sudah mati. Walaupun dia sudah tepat settingan tuh, tetap akan rasa semput. Sebenarnya nih yang sudah lemah ataupun dia sudah mau mati ya, disebabkan kamu sudah guna waktu setting tuh nak ngam, kamu rimbat. Jadi kena perhatikan betul-betul spark nih. Oke. Dan seterusnya bila spark nih yang selalu mati ataupun selalu kong, kadang dari segi penggunaan motor. Di sini aku bagi tahu lah ya, bila kamu tarik cok, pastikan kamu punya handle grip tuh ataupun throttle tuh kamu jangan pulas ya. Sewaktu kamu tarik cok, yang ada juga orang nih tarik cok, sambil tarik cok tuh dia pulas habis minyak gitu. Itu yang menyebabkan spark ini mati ya. Bila kita tarik cok, biarkan macam biar dia idle macam tuh, tidak perlu pulas minyak habis macam tuh. Nanti sparknya akan jadi mati. Nanti susah hidup. Nanti itu yang bikin kamu pusing. Apa masalah motor nih? Sebenarnya benda kecil. Jadi kena ingat betul-betul bila tarik cok tuh jangan pulas minyak, biar dia idle macam tuh. Tunggu timing tuh oke, sudah lekat baru tutup balik cok minyak tuh. Kena paham betul-betul. Dan yang seterusnya, spark nih yang selalu mati kadang-kadang dari segi minyak hitam lah. Minyak hitam tuh yang sudah naik ke ruang pembakaran, itu yang akan menyebabkan juga spark plug nih akan cepat mati. Minyak hitam yang naik, ndak kira lah motor 2 stroke kah 4 stroke, selagi minyak hitam tuh naik di ruang pembakaran, itu yang akan menyebabkan spark nih cepat mati. Kalau untuk 4 stroke nih, bila dia naik minyak hitam tuh, dia akan jadi mengeluarkan asap putih lah, asap putih. Kalau untuk 2 stroke nih, dia lebih kurang juga. Tapi kadang-kadang kamu keliru, sama ada minyak hitam ataupun memang tuh asap putih macam tuh, kan? Kalau untuk 2 stroke lah. Tapi kamu kena tahu betul-betul kalau minyak hitam sudah naik, kalau motor 2 stroke nih, kadang-kadang kamu nampak di ujung-ujung exhaust tuh, ujung-ujung exhaust tuh, dia punya ujung-ujung silencer tuh, dia akan mengeluarkan minyak pekat. Itu ciri-ciri dia lah yang minyak hitam sudah naik.
Oke, dan spark pun akan cepat mati. Dan kalau untuk two stroke nih yang selalu cepat mati spark juga salah satu dari segi read buff tuh bocor, read buff bocor. Dan akan menyebabkan susah hidup lah. Bila tukar spark baru lagi baru hidup. Itu untuk two stroke lah. Kadang-kadang untuk two stroke nih dia lebih kerap lah spark mati. Apalagi kalau setting nak ngam, setting tuti itu minyak tuti itu nak ngam, terlebih tuti pun akan menyebabkan spark ini cepat mati. Oke, boleh paham ya kalau untuk dari segi ciri-ciri spark tuh yang menyebabkan dia cepat mati dan tempo pemakaian dia itulah. Oke, kita sudah bagi tahu. Dan di sini kita akan bagi tahu lagi cara cek spark nih yang masih bagus atau tidak. Oke, kalau untuk spark nih sebenarnya ramai juga di luar sana yang masih belum paham cara cek spark nih oke atau tidak. Sebenarnya cara ini mudah, cuma kadang-kadang ada orang yang tidak peduli, geng. Oke, kalau untuk spark nih cara cek dia sebenarnya ada juga, geng. Bukan asal kita on kunci, kick ataupun starter, kita dekatkan dengan ground macam ini ataupun kita dekatkan dengan body ataupun charges, dia mengeluarkan percikan api. Terus kita cakap, spark ini oke, api oke. Sebenarnya, geng, kalau kita cek spark nih, korang kena ingat betul-betul ataupun korang dengar betul-betul, geng. Bila kita cek spark nih, nah ini kita cap lah, ini sebagai contoh nih cap plug tuh yang hitam, ya. Kamu masukkan dia macam ini. Ini untuk cara cek api lah, api pada spark nih. Ini body body ataupun charges lah yang kamu boleh lekatkan ataupun kamu boleh touching ke ground dia tuh lah. Sebenarnya kalau kita cek spark nih kena rapat ataupun kena touch lah bagi dia sentuh dengan tuh body ataupun charges lah. Area-area block kah ataupun head kah kamu boleh bagi dia touching gitu. Nah, macam ni. Kalau kamu bagi dia jarak macam ni, baru kamu kick ataupun starter. Contoh, kalau spark ni mati, dia tetap akan mengeluarkan percikan api bila kamu cek dengan jarak macam ni. Boleh faham? Sebab tu aku beritahu, bila kamu cek spark ni kena touching dengan body macam ni. Kalau spark ni mati, dia tidak akan mengeluarkan percikan api bila kamu rapat dengan nih body. Boleh paham ya? Tapi kalau spark ni mati, kamu jarak macam ni pun tetap akan mengeluarkan percikan api. Itu yang menyebabkan nanti kamu keliru. Kena paham betul-betul. Ramai yang tak tahu nih, geng, cara cek spark nih. Kadang-kadang ada yang, kalau aku tengok lah aku tengok setengah orang nih, dia cek spark nih, contoh nih body lah macam aku cakap tadi, body ataupun charges. Dia kick nih ataupun dia ankle ataupun dia starter lah untuk cek sama ada apinya ada atau tidak. Dia macam nih, geng. Yang nih spark nih sentiasa mengeluarkan percikan api, sedangkan spark nih sudah mati. Tapi dia cara cek dia itu tidak betul. Itu yang membuat dia orang keliru sebenarnya. Sebab kalau spark nih yang sudah mati, bila kamu cek dengan cara macam ni, maksudnya tidak touching dengan body ataupun tidak touching dengan charges tuh, pasti dia akan menimbulkan percikan api. Sebab tuh aku beritahu, bila kamu cek spark tuh, bila kamu tidak tahu cara dia tuh, itu yang kamu keliru nanti. Spark tuh sudah mati, tapi cara kamu cek tuh yang buat kamu salah tuh, yang menyebabkan nanti kamu keliru. Nanti kamu terpikirlah, ini spark oke, tapi kenapa tidak hidup? Kamu cek ada api macam nih, tapi tidak mau hidup. Sebenarnya spark tuh sudah mati. Spark tuh sudah mati, tapi cara kamu tuh yang kurang betul. Sebenarnya kalau cara cek spark nih, yang ini kena touching macam nih, geng. Iyalah, sebab kalau kita pasang nih spark di head, kan dia memang sudah touching dengan ground. Lebih kurang macam nih, juga lah dia punya kerja. Nih kita kena touching dia macam nih. Oke, kalau spark nih mati, bila kita touching dengan body macam nih, dia tidak akan mengeluarkan percikan api di sini. Dia tidak akan mengeluarkan percikan api kalau spark nih sudah mati. Tapi kalau kita jarak macam nih, ini spark mati, pasti akan mengeluarkan percikan api juga. Agak keliru sedikit juga lah kalau kamu tidak paham. Sebab tuh video yang aku tunjuk ini ramai yang belum tahu sebenarnya. Kadang-kadang banyak lah yang aku nampak ya, kalau orang cek api itu nih masuk dekat cap, pas tu ankle, yang ini body, dorang tidak touching, dorang tidak sentuh macam ni. Macam mana mau tahu spark tu oke atau tidak? Walaupun memang mengeluarkan percikan api, memang mengeluarkan percikan api dari sistem CDI, coil, semua oke sebenarnya. Tapi kadang-kadang spark ni kamu tidak tahu oke atau tidak. Contoh lah, ini buka spark, dorang buka cap, dorang cuma guna kabel tuh, kabel spark. Kalau tu tidak jadi masalah, geng.
Kamu touch body ataupun jarak macam ini pun itu tidak kisah. Kalau dari kabel tuh direct, maksudnya buka dari cap plug tuh lah, nah itu tidak masalah. Itu kita boleh tahu lah, semua berfungsi dengan baik lah, dari sistem CDI, coil, semua oke. Tapi andai kata kamu sudah cek oke, las kamu masuk spark mati nih, kamu engkol macam ini, hidup juga, sebenarnya spark ini mati. Itu yang menyebabkan nanti kamu yang bingung sendiri, geng. Tapi motor tidak hidup. Banyak di ruangan komen tuh, geng, soalan-soalan yang motor tidak hidup, api semua oke. Kadang-kadang dari kesilapan tuh. Mustahil motor tuh selagi masih oke semua, mustahil motor tuh tidak hidup. Mesti ada masalah. Kalau bukan dari segi masalah kamu, memang ada yang memang benda yang kamu rasa macam memang betul-betul rusak, tapi kamu cakap oke. Sebab cara cek kamu tuh tidak betul. Sebab tuh kita share ini, benda kecil nih yang kamu buat kamu pusing juga sebenarnya kalau kamu tidak tahu. Oke. Dan satu lagi, kalau untuk spark nih dia ada local dan ori juga, geng. Kalau untuk brand NGK ini dia ada local dan ori. Kalau untuk yang ini dia ada nomor siri. Nih, kalau dia ada nomor siri ini bermakna memang ori dari NGK lah. Tuh. Kadang-kadang ada kamu dapat tuh dia brand NGK tapi tiada nomor nih. Kadang-kadang tuh ada packing lokal lah. Itu dari segi pengalaman aku lah. Oke. Aku harap video ini bermanfaat lah untuk orang dan dapatlah kamu pelajari. Oke, geng, mungkin itu saja untuk konten kali ini, dan selamat berbuka puasa. Oke, kita jumpa di next video. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.